di Balenendeh Kabupaten Bandung salah seji masjidnya haja di wangun nyerupaan wangunan Suci umat Islamnyata Ka'bah Li tijeng lengananabadis Ka'kbah Etam masjidnya diwogan koornamen Hajar Aswad kumajeng lengan Etam masjid orang sami-sami Bandungan waek liputan Na Waunan Suci umat Islam di sekuliah dunya Kak'bah kiwari ngajanggellek jadi salah seji masjid di Balle Endah Kabupaten Bandung Masjid Al Majid, Kitungaran eta masjid unik anu siga Ka'bah teh ngadeg di lembur Kawung Sari, Kelurahan Warga Mekar, Kecamatan Bale Endah. Eta masjid anu legana 7 ka 10 meter teh ngahaja diwangun nyarupaan Ka'bah ti mimiti kiswahna, ornamen panto tiruan Ka'bah, talang emas, kaligrafi Bahasa Arab, tepika ornamen batu sawarga nyeta Hajar Aswad. masjid Al-majid diwangunkawawan ngamanfaat ke tanah wakaf Sam Mehna Eam masjid tehh manglupa tajug anu diwowegan kukubah lantaran ayah tanah wakkab di sabuderen Eam masjid seterusnyaam masjid teh digedean tur ide Nadi wangunnya rupaan Kak'bah anu jadi harapan mah masyarakat bisa luwih wano ngenaan wangunan suci umat Islam singsaway en nu ngaau kalau lewak wargawakaf karena masyarakat sudah terlalu tua akhirnya di bangun mau, dipindah, mau dipindahin mau dipindahin yeah. karena tidak eh, ada, ada izin dari keluarga ya kita aja yang ini diperbesar yeah. eh, akhirnya diperbesar karena nggak ada lahan lagi kita aja menurutnya kambah gitu Sing sawai warga Mekar, Baleenda, di bisa ngadon berjamaah di nakayan hawa anu seger di Eta Masjid Al-Majid. Rezi tiap rasaja, Bandung TV